Et salut, c'est Pierre Dipérin, j'espère que vous allez bien. Alors je vous rassure, ce n'est pas une vidéo près de rush, c'est bien la vidéo après la révision moteur. Donc je vous ai parlé du démarrage moteur. Bon, malheureusement le tout premier démarrage je ne l'ai pas filmé, tout simplement parce que je sais plus, j'avais la tête ailleurs. Mais bon, j'ai bien fait de pas vous le filmer parce qu'il y a eu l'essence qui dégoulinait d'une durite, il y avait un petit peu de problème, enfin, etc. Donc du coup, j'ai fait des essais, etc. Et aujourd'hui, j'ai décidé, vu que ça fait un moment que ça n'a pas neigé et qu'il y a eu de la pluie, du vent et tout ce qui s'ensuit qui a dû balayer tout le sel, aujourd'hui, je suis invité à déjeuner à midi et chez ma grand-mère. Et ma grand-mère, pendant le réveillon, m'a dit pourquoi t'es pas venu avec la 2 chevaux. Alors je lui ai expliqué qu'elle était en révision, etc. Donc là, maintenant qu'elle est finie et que ma grand-mère m'invite à déjeuner, je vais lui faire une surprise. Elle croit qu'elle est encore en révision, mais là, je vais monter aujourd'hui en 2 chevaux avec. Chez elle, voilà. Elle savait que j'étais en train de la remonter hier parce qu'elle m'a téléphoné, mais elle ne sait pas qu'elle est finie. Donc ça me permettra d'essayer de voir si tout va bien. Enfin, je vais faire d'abord une pré-balade avant, dans les environs, et c'est ce qu'on va regarder avant d'y aller. Après tout, j'ai le temps. Moi, il est même pas 11h encore. Il est 11h moins 20, donc j'ai le temps. Allez. D'abord, on va essayer de la démarrer. J'ai encore son tuyau. Ouais, pour être sûr qu'on ne pollue pas à l'intérieur. Alors attendez juste que je vérifie le tuyau à l'extérieur. Voilà, si c'est pour qu'il soit dirigé. Hop. Allez, dans la gouttière. De toute façon, elle est pourrie. Par contre, j'ai pas mes clés sur moi. Enfin, en tout cas, hier, elle a bien marché. Ouais, c'est normal. Je vais faire quand même un peu de ménage. J'ai le temps. Je vais la faire tourner 2-3 minutes, là. Allez. Merde. Elle tient déjà bien le ralenti, sans starter.
Allez, on va essayer de la sortir. J'espère que Lucas m'en voudra pas de poser la caméra sur sa voiture. Normalement, maintenant, ce qu'il avait à faire, c'est fini. Il a juste un parallélisme à faire.
Pour l'instant, rien à dire, elle tourne nickel. Eh ben putain, elle a tourné depuis tellement pas longtemps que la batterie est encore en charge. J'espère qu'elle n'est pas en fin de vie.
Alors je m'arrête 2 secondes. Je vais juste... Parce que je vais faire un essai sur autoroute maintenant. Mais je vais être sûr que tout va bien dans le moteur, sous le capot. Ah, les ailes n'ont pas aimé par terre, hein. Enfin surtout les bavettes. Déjà je vois pas de goutte d'huile. Ni dessus ni dessous. Toutes les durées sont en place. Ah. Il y a le moins qui menace de se barrer, mais sinon tout va bien. Allez. Allez, on tente. Mais bon, on va pas... On dépassera pas 90 hein, par contre. Hein. Ça sert strictement à rien. Allez, on... Allez, à fond. Ah, il y a du monde. Allez, on essaye de doubler.
Voilà, c'était un Sterinvac que j'ai dépanné une 2 chevaux l'autre jour. Voilà, j'ai une AZLP qui fait du 90 sans avoir le pied au plancher. Voilà l'avantage de la ZLP6. Bon écoutez, je vais couper là parce que de toute façon je fais que de l'autoroute. Je vous dis à bientôt pour de prochaines vidéos. Mettez bien beaucoup de pouces bleus si cette vidéo vous a plu. Et je vous dis à bientôt pour de prochaines vidéos. Allez, merci, à plus.